Dimapur te gauri mangso la dam toh officially uthise jua kali Dimapur Municipal Council pra revise rate dia hisab te. Etu bar DMC pra gauri la dam revise kuria toh tin bar hoise 9 months bitor te. Abi ground report sabo, reporter Adona Lote. Nagaland te change is coming koi ase, kintu developmental work te iman change hua tu dikhi pa nai. Hoile bi Dimapur te gauri laga dam tu change hua laga moikhan dikhi pai ase. Jua kali DMC pra taikhan meeting loina taikhan ekta revised rate dia hisab te etu gauri khan 1 kilo te 350 hoi jabo koise de. Bechara etu gauri khan iman expensive hoi ase. To DMC pra ekta revised rate dia hisab te etu gauri laga mangso tu 350 hoi jabo. Tai laga teng, intestine aro tai laga etu matha khan tu 300 hobo koise de. Aro etu opor te etu tai laga wholesale rate tu 255 hobole etu notun rate tu banai di kena ase. Nagaland te etu Dimapur te gauri laga dam uthise koile indirectly alag district te bi effect hoi kena ahi thake. To this time hoile bi jua sal te koise koile to 300, 1 kilo te 300 thakise. Kintu itya 50 rupees uthai dise, wholesale rate bi 215 thakise, hoile bi itya 255 banai dise. Moikhan laga states te eneka hoi, nijor khabo nimite eneka phali kena thake. Hoile bi market te bikhabole moikhan etu dangor farm khan bi nathaka nimite etu market te bi moikhan alag states te depend kuri kena ahi jai. Demand bishi hoise koile toh dam bi uthi jai. To etu nisna yate Nagaland te alop age moina te etu gauri khan hoile bi pork supply alop kumti hoi ja nimite napai kena ahi thakise aro achanak eneka rate tu uthabole lagi jai kena DMC hoile bi jua kali pra 1 kilo te 350 hobo koise de. To DMC pra rate dia hisab te aro DMC pra ekta pork butchers khan ke koa hisab te tai khan laga dukan te rate chart dibo lage koi ase aro weighing machine bi etu chulai kena jabi koi ase aro trade license nathaka khan temporary trade license bi banai lobi koi ase. Ei, moi la teng tu nakhabi. Acha, thik ase. To itya DMC khan pra revised rate banai kena itya market te bi eneka kuribi koi kena koa laga ase. Kintu DMC itya paper te koi thakile bi taikhan check kuribo na nai? Dukan te jai kena etu rate chart bi lagai kena follow kuri ase na nai? Aro etu opor te trade license aro etu taikhan weighing machine chulabi koa la tu etu taikhan chulabo na nai? Etu ekta ase. Moi ekbar bahar te ulai lobo to etu gauri ke disturb na kuribo. Thik ase, moi kile eneka yate gauri ghor te ahi kena kotha kuri ase koile tu, moi khan laga stage te gauri mangso khua tu bishi bhag moikhan Naga manu bishi khai. Kintu eneka pali kena khabole laga tu bishi kumti ase. Nijor khabo nimite ekta duita tu pali kena ase. Kintu market te etu bikhabole laga tu moikhan farm, dangor farm hoile bi etu nakuri thaka nimite alag states te moikhan depend kuri kena aha ja nimite market monopoly hoile bi easily moikhan laga states te eneka rate tu aste aste uthi jai. Itya 350 hoi jaise hoile bi 2-3 months piche te aro demand aro supply alop kumti hoise koile aro uthabo na, aro uthabole laga chances bi bishi ase. Upai nai, alag states te moikhan depend kuri kena gauri mangso tak bi khai ase to, bahar manu pra etu dam uthai dise koile yate bi Nagaland te bi Dimapur te bi aro uthi ja laga ase. Itya kotha tu gauri mangso laga bishi focus kuri kena ekta interesting topic nisna moikhan etu gauri mangso laga dam opor te kuri kena ahi thake. Aro market te itya etu weighing machine chulabi koi ase. Moikhan Naga manu, moikhan kha manu e jane. Market te etu phala mara laga bishi ase de. Itya 350 pra ekdum dam pra mita pra loi kena khabole la ase. Kintu 1 kilo te bi etu phala mari kena 100 gram, 200 gram etu pork butchers khan etu phala mara laga bi bishi ase de. Etu nimite weighing machine chulabi koi ase. Etu bi DMC khan chulabi koa opor te taikhan ekbar duibar hoile bi checking kuri kena etu sabo na nai? Etu bi ekta ase. Check nakurise koile nijor khushi khushi aro bikha manu bi eneka manipulation bi kuribole laga chances bishi ase. Gauri mangso la opor te iman nakobo, murgi la bi aro uthibole chances ase. To aji nimite imane koi dibo, DMC laga rate etu gauri mangso 1 kilo tu 350 hobo, 350 hoi jabole koi ase. Etu nimite apni khan ke etu janai di ase. Aji nimite imane ase, moi Adonai Ari with camera person Joy Watch for Hornbill TV.